Langona mai. Alright. Yeah. After ile tu netula la fia filo mo pe tato se mafanga fia ni sapati. Alinga se left after so le official of the vote opens mo never no matungo pe utina mai. O te fai se pa malusi mo tato ni sapati. Ale mo te lia lo pa malusi e puno me te walo sanita se talo. Lo matu te mau langi pa ila walo swaf. O le afia ngailo ona mo se pa malusi nei. Tulala fiaf a rofa whaangalo o na whalea pata wai hunga lau fio le tur matu tama ia whangaina lo upu ia pena ona matu o lau au na matau tuolo ma lunga le tur matu tama ia patasi meo ele nesa pati se whai ia tumau peolo vi inga pamangalo so matu se no Yesu. Amen. O leo tua tato ufa marusi le neia kia fifa my God fight for us e tau li ovo mo tato Maile soto sumarfa fep sumarfa. Ole atau yova moto I falongo to. The Lord will fight for you and there is no need for you to do anything. So maile vai taimi sa tawai Israelu malinu ekpito a se le fapea na ngofo Israelu ese malinu ekpito. Sa wina le tuana na ono mose pina na watu ya malinu Israelu mai ekpito le sa no polonga ya. E whapenala o te whatu seina whaila I vai taimi neo lo tatu iai. O lo tatu iai se vai taimi e whaingtai whitai e te tatu. O lo mo I tatu I whamai e se ese. E whamaile e soto lea sumal whaafte mwhaipo sumal wha. E tau I ova mo tatu. E whalongo I tatu. O las whingalo lea tua mo tatu. So nea vai taimi lo tatu iai mo e tau lockdown tatu. Lo mo tato I whama e whame tau I over mo tato. I whalolongo tato. The Lord will fight for you. And there is no need for you to do anything. So tato te le polera se mea a wai tau I over mo tato. Next. Alright. O mai te no me loas fulu. Whai poe wha a wā o Iova. Lo tau o tua. Tau te o mai ia. Na te tau uile la o tau taua. Ma o tau na te whaolaina o tau. The Lord your God is going with you and he will give you a victory. So ele ngata e tau ina ele tua tau o mo tātou. E whamaile te nome lo sulfai po whamai tātou te o whatasi mo tātou o tua. A wana te whaolaina I tātou na te whaina mai a te tātou le Maalosi ma le ola e te tātou. There is a story where God told the people in Jerusalem not to be afraid when facing our enemies, but told them to depend on Him to win this battle. So, o le whetalainga le atua I tangata lo Jerusalem, auto te whiwhi, auto te mata, Peno whatu te masola wai tau I ovo mo I tātou I meo tātou te ngā ai. Meo le whita whaingta neo langa I tau I ovo mo I tātou, awa tātou te whiwhi. Mai lino no wha I ngā tupu, luas fulu su lima su fitu, a mauso taimina I whai tau le iai. Mai whap suma lima, o ia whape atu, o no tau yu ta uma ma Isalem. Ma no nofo I Isalem. Ma oe le tupu e se whatu. Ina whafonga ia o tau, o lo whape on whetalai me o ia vai a te o tau, aua ni whiwhi, o whoine matau o tau, o no le nei wau tangata I te o teli, a wā e lo tau, taua le nei, au lo le tua. Mai whapsuma fitu, e le tau o tau I le nei taua, a ia o tau vai atu, a ia o tau tutu mai o tau tu mau, ma o tau vai atu I lo tanga mai a iova lo tau. Inau, yuta mai sa le mai, aua le whiwhi au whoile matau, ia o atu tai au I le lātou e ia te o tau whoi o iova. A whamai whaipa sumal fitu e se tau. Mai le tau I tātou le ne taua. E tau e iova le taua mo I tātou. Ai e tutu I tātou ma tātou tu mau I le tua. A wai whoi ina mai le tua le e whaolaina I te le tua I tātou. E le ngate lea e whatasi le tua mo I tātou.
Betero mo fai polima malfitu. Ia tui natu ia te ia me uma tau te polei a wao manatu mai oie te tatu. Leave all your words with him because he cares for you. Mea uma tau te polei mea ti ngā ai, mea whengitai ia tu ai, ia tui natu lea tua. Mea o tau te whewhi, a o tatu te mata. Ia tui natu ia te ia mea tau te polei. A wao manatu mai oie e tatu. Mai salamu luas fulu fai pefitu. O Yehova o lo Malusi ma lo tata o ia. Na fatu o lo loto ia te ia. O na o maua ai leo te soani. O lea fia ai lo loto ma o vivi atu ia te ia i la pesi. Mai fai salamu o tawita o lea o Yehova o lo Malusi ma lo tata o ia. Ele ngata in tatou tui natu lea tua mea tatou te pole ai. E tau Yehova mo tatou o Yehova tatou tata e tu Yehova mo tatou me tatou te tinga ai ni o langa e tu Yehova mo tatou mana te fai tatou le e seto le sumal fa se sumal fa o le tau Yehova mo tau ai falo longo tau. The Lord will fight for you. There is no need for you to do anything. So mo tatou le tau mea mo tau te pole ai e tu natu le tua. Wa tau e Yehova le tau mo tatou ai falolongo e tatou i whamanuia tele le tua e te sauninga ne sa pati whamanuia le tua e tatou matua ai ola tatou le o talavou i le alofo le tua lo fesu amen. Ja, sehr lange.